kapésinai ménamlama. Silo sém bíro bíro Noresh Bogamé apkema ayamílo, Noresh Boga bí sin ngo lubin kombo pakso sola duyé. Édé idomnam bí sémpé ngolu asinam bektigoto odhikar tablet patirna, ngolu moduk kebalo aru lekora asina seleku, bí itom moja malama pala, aman ko bipod nama émna, nodo kutum ma, nodo kutum bí tablet patirma, tablet patir dé itom tablet suna, aman ko bipod nama moduk, bí maman dém itom na lupa liddo. Dolo dolo, tablet patirmé méyong lamala. Tablet patir ké so arang arang itom sa, sékir mi masa mobi kala. Mangga suna men sona pegu ké sin aman ko itom nama du, aman dém itom nama lupa liddo. Mangga suna, séko kundu ko dimang mo dula ko. So Pokphang TMPK president ni mo. Oda ini ko mo ko ni mo ko ka. Sém mala ko masa alang ko lang poisa. Eko poisa ko. Thank you. Bolo songla, tablet patir kaima, sém itom sokki bidai dubo, ngolu airam pangkumílo, lekoda ako momoyeko. Supak ngolu goksa lekta madung.